Bonjour, bonjour à toutes. Toujours avec un grand plaisir et contentement dans le cœur que nous retrouvons nous aujourd'hui pour se causer La Réunion. Il est vrai que, alors, nou la u in ti sousi teknik sé dèrnièr semèn é mèm yèr, dimansh, tousa, donk nou eskiz anou, in, pou sa. É lé indépandan de nout volonté, bin, lé dû, biensir, o rézo internet de nout péi, in. Sé vré ke nou lé fibré a 100 %, mé la plipar di tan, nou lé kas-kasé osi a 200 %. Donk, i fé ke nou la pa gingn tro, tro fé le Kozé La Rényon. Pi mi remèrsi osi lé pèrsone, bin, ki soutien anou, ki apèl anou kanmèm pou demann anou kosa la pasé. Rasir azot, in, bin, nou kitera pa le journal ni lémision di dimansh konmsa la, fasilman. Donk, voilà, lé problèm teknik ki ariv, indépandan, biensir, de nout volonté, bin, i mèt anou in ti pé a mal. Bon, bin, nou revien de pli an pli for, konm i di. Alor, kosa i spas in ti pé dan se kozé-la dopi yèr ? Alor, yèr, nou la u kanmèm dé zinformasion ke lété, banna lavé anonsé an Frans, laba, ki La Rényon, banna i komans a réazir in pé. Alor, nou va parl du port du masque ke lé rekomandé dan lé transpor skolèr, CP, é osi du CM2, lé osi obligatoir osi dan lé zékol pou lé zanfan a partir de 6 an. Alor sa, sé in artik dopi novanm 2020, in, sé in dékré ke la sorti sa, é donk la pa tro, tro mèt an plas. É la, zordi, banna i larg sa tout suit pou sa, pou lé marmay la port zot mask. É donk, la Cinor ki rapèl o paran de bann marmay la ke zot responsabilité lé a véyé ske zot zanfan i port le mask dan lé transpor skolèr. Donk, é osi a lékol. Pou sèt semèn, sé in semèn de tolérans pou lé marmay la poin mask, i fera pa zot tro, tro gran shoz. É pi, a partir de la semèn proshèn, si zot la poin zot mask, bin, kroi amoin, i fo zot i rant zot kaz. É nou la vi osi, zistoman, par rapor a se port du mask, lé paran d'élèv é sèrtin profésèr, bin, lété pa tro, tro kontan. Zot lé kont, zistoman, le port du mask pou lé marmay de sèt az-la. I paré ke lé asé konpliké, mèm pou lé pèrsone ki néna dé zinsifizans rèspiratoir, lé konpliké, vi ke d'apré lé bann médsin, pou sé bann ti marmay la, lé bann poumon i komans a dévlopé, i fini de dévlopé ziska laz de 8 an, in, si mi tronp pa. É donk, i poz azot in problèm sur le dévlopman dé bann poumon le marmay. Alor la, i revien anou a la mèm shoz, in. Bonpé de moun té ékri, i fo tout le moun i port le mask. Bin, zordi, bin, sé lé zanfan osi i port du mask, non, i port le mask. É si otrefoi, si o tou débu de la kriz, i dizé anou ke lé bann marmay lété pa portèr, lété pa kontaminan a 100 % ou a 90 %, é zordi, banna i démont anou ke sé mèm marmay la, i pé kontaminé konm dé zadult. Donk, le port du mask lé obligatoir. Pou sa, in, donk, i fo rèspèkté, konm i di, rèspèk la loi. La, i retrouv anou in pé konm in shien pri de larozoir, la. Donk, o tou débu, tout sé paran, tout sé pèrsone i di, i fo port le mask, i fo port le mask, i kri partou, partou. Mé le préfé i antann azot, in, i fo port le mask, in. Donk, sé vré ke lé in pé, pou lé zanfan de sèt az-la, lé in pé konpliké. Donk, sé vré ke, apré, pou tenir sa an lès, konm banna i di, in, tenir azot bien, défann azot, tir se mask-la, lé asé konpliké. Sèl kan zot sera dan la kantine pou alé manzé, zot va pouvoir retiré zot mask. Disi la, mi èspèr ke banna va trouv in solision avèk in mask, avèk in fèrmtir éklèr. Mi plézant, mé lé konpliké listoir. Donk, voilà, pou le mask dé zanfan. Tout le moun lé oblizé de porté mintnan, é pi, voilà. É pi, néna osi le rèspé dé règ sanitèr, néna bonpé de pèrsone i rèspèk pa. Donk, nou la bien vi dan le shemin koman i lé, dan lé biro koman i lé. Nou la vi osi dan la télévizion, i sifi de regardé la télévizion, la nou néna lé flagran, la télévizion ki indik anou k'i fo pa fèr si, k'i fo pa fèr sa, é kan nou regard azot, bin, i fé égzaktoman le kontrèr. É dan lé reportaz, nou voi tout lé zafèr lé konplètman déglingé, sé pa sak i di, in. Donk, si ou anons in moun, zordi lé blan, demin lé noir, bin apré, éséy de tenir in règ de konduit, in. Si ou di anou koman i fo pa mèt mask, é de lot koté, fo mèt mask, é de lot koté, oué, ta kont moun la pankor mèt mask laba, ou sa fé dé zintèrviou, ou sa koz èk zot, oubien an arièr-plan, ou néna pa mal de pèrsone i mèt pa mask, donk, apré, linformasion, èske i pas bien ou non, non, sa, nou koné pa tro. Nou néna Ericka Bareigts ki demann o Premié Minis dé moiyin siplémantèr pou La Rényon avèk Mayotte. Sa, li la demann sa an tou débi de semèn, in. Donk, la mèr Ericka Bareigts, in, ke lavé ékri o minis Jean Castex, ki demann zistoman sé moiyin-la pou La Rényon, Mayotte. Sa, sé dan le kad de la stratézi de la lit kont le Covid-19 é lé varian. Bon, lé moiyin, banna aparaman la doné, in, donk, la donn le vaksin. Li pé pa fé ot shoz si li réfléshi bien. Alor, kèl moiyin li shèrsh, in ? Bon, bin, sa, i fodré ke nou pansh anou in ti pé, in, kèl tip de moiyin, parske aparaman, la, Léta, son sèl moiyin, sé mèt dé vaksin, protèz azot, in poin, sé tou. Épi, nou, si nou rovien in ti pé dan le tan, o tou débi de la kriz Covid, sé vré ke La Rényon, banna i di azot, i di anou, sé in spésifisité. Donk, sé le préfé ki désid avèk lé bann mèr. Normalman, lété prévi konmsa, mé mintnan, sé plis le préfé ki désid é l'ARS ke lé bann mèr ki mèt zot né pou koz in pé ladan, parske nou antann pa ditou lé mèr kozé, in. Donk, nou antann rienk l'ARS, le préfé. D'ayèr, banna, l'ARS laba, a fors de dir sak zot i di toultan, la désidé de fèr in poin Covid pou la près, si mi tronp pa, in foi par semèn, in. Sé le mèrkredi, donk, pou dir anou égzaktoman sak nou na labitid d'antann. Épi, si nou rovien in ti pé longman sur le port du masque la, donk le port du masque, sé in kou kan mèm pou lé paran, in, parske pou lé zanfan, déza, difisil a trouvé, parske sé dé mask de pti gabari. I paré ke dan sèrtin farmasi, lé déza an riptir de stok. Donk, i rovien déza in bidzé pou lé paran, in. Donk, sèrtin komine di, bon, ba, zot va donn in koudmin pou sèt semèn, pétèt in pé pli tar. Mé a in sèrtin moman, i fodra ke lé paran i mèt la min a la posh, zis pou ashté lé famé mask pou lé zanfan. É apré, konm i di, in, banna la bien di ke lé mask artizanal lé pa bon ditou, in. Si zot i fabrik sé bann mask-la, zot kaz pou mèt si zot zanfan pou alé a lékol, bon, bin la, i fo pi tro èt mashin, i fo alé ashté lé bann mask, in. Donk, i fo le FFP2, apré, lot mask shirirzikal, tousala. Sa lé bon, sinon, i refoul zot bann marmay, in. Donk, i riskab refoul zot bann marmay, non sèlman. É ma pa antandi banna parl dé zamann, mé mi pans ke banna i rod in pé larzan osi la-dsi, i riskab. Nou va parlé, nou rès touzour dan zistoman se Covid-19 avèk la prizon de Domenjod, lavé u in sizièm ka pozitif é se ka-la lété parmi lé gardien. Banna la fé in gro tès masif de dépistaz, la pa trouv rien shé bann prizonié, shé bann, le boug lé la zol laba. Donk, lé dé ka ki la été dékouvèr, sé dé ka ki la été par le pèrsonèl. Donk, épi vandredi, banna lavé fé zistoman se dépistaz masif la, in, vandredi dernié. É tout lé rézilta lé revenu négatif. Alor, imazine aou ke néna Covid an prizon laba, bin, traka i may azot la. Donk, le pé de prizonié i retrouv azot a lopital laba, dan réanimasion. Bon, mé koman gardien i fé, bon, ba, rant in pé zot kaz, mi di, bon. Nou fèrm la parantèz é la ti plézantri la-dsi, in. Konm zot i koné trè bien, mi fé se zournal, défoi mi mèt in ti mashin dedan, in, i fo detanzantan sortir dan le kad tro, tro, tro sérié dan lé zafèr, bien ke le kozé La Rényon lé sérié, in. Mayotte, nou néna dé zèksplozion de ka é dé désé ke néna laba, le to d'insidans sirkilasion viral, la, i èksploz laba, in, banna i di, sur une semaine glissante du 28 au 3 février, in, la semèn dernièr, zot la vi, néna plis de 1800 ka, 19 la été resansé. Le nonb de ka kimilé, i pas de 10,755 ka sur l'île aux Parfums, l'île Mayotte laba. I dépas La Rényon, La Rényon i kont 10 507 ka, in, d'apré sak i di, la ogmanté ankor in pé, la trouv ankor dé, troi ka ankor. Dizon, sa sé pou lé jan ke la dépist azot, ke banna lé ka koni, in. Mé si nou réfléshi bien, sirtou du koté de Mayotte, néna par plas, néna dé limigrasion, bann klandestin i sort dan lé Komor, i vien isi, i doi avoir in paké an plis ankor, sa la pa kont dedan, sa, in, parske la pa gingn fé dépist azot, bon, bin, voilà le sistèm. Du kou, nou antann pi tro parlé de kwasa, dé jan ki vien isi. Aparaman, néna ankor. É la semèn dernièr, moin lavé di azot, banna la pèy dé klub privé, de klub notik, tousa, parske la polis laba i paré gingn tro Covid, pou survéyé zistoman lé zo de Mayotte. Mé èspéron ke zot i sort azot dan lé zafèr. Donk, le to d'insidans lé asé o, in, sé 676 pou 100 000 abitan, pozitivité a 22,1 %. i vé dir azot ke lé asé o kanmèm, in, donk lé danzéré d'alé a Mayotte, in, si zot la anvi d'alé laba, oula, traka may azot laba, in. Nou va pasé osi vit fé la du koté de l'île Maurice avèk, parl de la pandémie du coronavirus, avèk dé ka d'intoxikasion su bann zaliman laba an le centre de quarantaine du koté de la Pointe aux Sables. Ka d'intoxikasion alimantèr ki la été raporté o sant de karantèn laba, zinformasion, d'apré sak i di, sé dé zinformasion dign de foi. Plizièr pèrsone la tonbé malad de vomisman, la diaré, apré avoir manzé bann manzé ke lé avarié. Zot i déplor lé bone kondision insalib dan lékèl zot lé apelé a pasé zot karantèn du koté de l'île Maurice laba. La kalité de la nouritir osi ke zot néna le droi. Sé vré ke la karantèn lé pa fasil, shak péi i zèr son zafèr kom li vé. Épi si zot i vé alé l'île Maurice laba, bin, i fo lès lé zafèr pasé in pé, in, parske sinonsa, si zot i ariv azot an karantèn laba, apré, zot va kriyé solman, in. Alor, nou va pasé zistoman, vu ke nou lé dan le Covid, restons dans le Covid. Le Covid avèk Christine Lagarde, prézidan de la Banque Centrale Européenne, la BCE. Alor, li la di non, hors de question de l'annulation de la dette Covid. Bin, sé in santèn d'ékonomis la parlé la-dsi, é èl, sak i di, sé in violasion du traité européen. Sa, sété dimansh, in, la prézidant de la Banque Centrale Européenne la di, bon, bin, lé inposib d'anilé la dèt Covid 19. Voilà, donk, banna i kri, kri in pé, in, donk, na bonpé la prèt dé milion, dé milion, dé milion. Bin, Christine Lagarde lé pétèt prézidant, lé pétèt le prézidan de la Banque Centrale Européenne, donk, li na dé kont a rann osi o péi ki mèt larzan dedan la. É nou lavé vu o tou débu de se kriz Covid, na bonpé de péi té vé pa ditou èd zot bann kamarad. Apré, kom par anshantman, i paré ke Emmanuel Macron la bat la min su la tab. Bon, bin, li la bat la min su la tab, bin, banna pa avèk li, in. Donk, la donn in ti bout, la di, bon, bin, ékout, nou va édé lé bann péi pou lé vaksin. É la, li di, hors de question d'effacer la dette de quelques milliards quand même. Donk, i va fèr in gro trou dan le truk é l'Union européenne, sèrtin péi risk de dégréné konplètman. Nou va pasé du koté, lé déza 6 èr 12 minit sur Télé Kréol, mi èspèr ke zot lé touzour la mèm, mèm, é ke zot i suiv nout kozé La Rényon ziska 6 èr 25, pétèt in ti pé moin zordi, in, poin tro zinformasion. Nou va alé du koté de la rupture d'un glacier laba, zot la vu dan la télévizion, du koté de l'Inde laba, l'inondasion dan le nor de l'Inde, lé bann zotorité, ba, i di néna plis de 150 mor, in pé plis kan mèm, dan le distrik Chamoli, du koté d'Uttarakhand laba, é lé bann zotorité i di anou konmsa, bon, bin, voilà, du koté le glasié de l'Himalaya, bin, la inondé le péi, voilà. Ti sousi laba de lot koté laba, sé vré ke lé zinondasion an Inde, sirtou dan lé périod de mousson, sa, la pli i tonm, tousa, donk, lé asé konpliké dan le péi. Nou va pasé avèk Donald Trump. Donald Trump ki va èt bientô inkilpé dan lafèr dé déklarasion fiskal. Banna i vien pou li, in, donk, lavé di ke Donald Trump noré a péyé kan mèm pa mal de fot ke li la komi sou sa mandatir. Bin, donk la, li lé pi laba, donk, i fé ke, bon, bin, i resort lé bann zafèr. An plis de son prosé o Séna, lansien prézidan amérikin lé menasé de plizièr dosié ziridik pou li, in. Donk, voilà le zafèr. Épi, o Zétazini, nou lavé vu le prézidan Joe Biden, i relans lé zafèr la kont l'Iran, in, l'Iran ki voulé fèr dévlopé son énèrzi nikléèr, pasé o stad suivan avèk l'ayatollah Khamenei, si mi tronp pa, ki di, bon, bin, i fodré ke lé Zétazini i donn azot in kou d'min, si mi vé dir, pou fé la bonm, pétèt. Donk, Joe Biden la resorti sa parske, rapèl azot, le prézidan Trump la di, l'ansien prézidan Trump dé Zétazini la di, bon, zot i arèt avèk l'Iran, zot i anlèv tout, zot i vé pi avoir afèr, amenn zot solda, tousala, la lès banna in ti pé souflé. É la, Joe Biden i arvien avèk son bann zafèr la pou sèr ankor in pé la vis sur le péi laba, sur l'Iran. L'Iran, sé in péi ki fé in ti pé pèr kan mèm, hein, par rapor a la guèr, par rapor o zarm, l'anbargo, voilà, mi shèrsh le mo, mi tonm konmsa, l'anbargo ki la été mi sur l'Iran. Donk, Joe Biden, i revien, i remèt son anbargo dési, hein. Donk, sé vré, l'anbargo, i blok sèrtin, pa mal de shoz, hein. I sèr, le péi i gingn pi fé tro, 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 tro rien. Donk, voilà. Zot la soufèr in pé, le Donald Trump la donn in pé sèrtin péi in pé du lès, mé lot la, i revien pou zot la, in pé la. Nou va parl de la kriz rekin. 10 ans déjà, aucune solution ki la été trouvée. Nou regard sa, hein, sé l'anivèrsèr zordi pou le moi de févrié, anivèrsèr a La Réunion de la kriz rekin. Alor, 10 ans, zot la pa trouvé de solution pou sa. É la, nou antann pi tro parl de la kriz rekin la. Bin, la, i sa pi tro, tro bingné, sinon sa i trouv in ti rekin par isi, par la. Épi, néna osi dé rekin lé an voi de disparision dan le monn, hein, dan sèrtin ras de rekin, banna i pran sa pou lé zèlron, tousala. Lé an voi de disparision, risk de pli avoir. Lé rekin, sé dé zébouèr de mèr, sé zot ki ramas tout la pouritir, tout lé bann zafèr ki manz, ki nétoy lé zoséan. A anlèv tout lé rekin, nou va retrouv anou avèk dot maladi ankor ki riskab de retonm dési nou. Mé de tout fason, pou alé bingné, bonpé de moun la pisine koméla, mé si ou oi rekin dan loséan, ba, li zèn pa pèrsone. Mé apré, si zot i vé vréman bingné, mi sé pa moin, ébin, zot pisine, sé la, bon, la pisine partou koméla, la, nou fé pisine. Pèy zinpo pou sa, la mèr i pèy pa. Bon, ouais, pétèt osi, sé in ot solision osi, hein. Donk, nou antann pi tro parl de sa, de la kriz rekin, mé sé vré ke le touris la bésé. Épi, mi vé dir aou konmsa, avèk lé zintèrdiksion, avèk tout sak néna, bon, bin, lé sir é sèrtin ke, bon, bin, si zot i sa bingné laba, bin, bann mèt nazèr osi, apré osi, covid osi, zot, défoi, non ? Voilà, donk, kozman La Rényon, alor, ou pé pa défann la ké le shien bat. Alor, sa, sé in kozman gramoun, lontan, i dizé anou sa, té, ou pé pa défann la ké le shien bat. Kan in moun i batay èk ou, i shir èk ou, i di ninport koi, i kri, kri, i kri, kri, i sa fé in pé la lang dési ou koméla, oubien soi li zir aou. Pli k'ou zir ali, pli ke si ou donn ali la lang, bon, bin, le sistèm i anvenim in pé. Donk, gramoun i di anou konmsa, fo lès tonbé listoir, i fo pa donn la lang. I fo lès le shien, kan la ké le shien i bat la, bin, ou gingn pa di, ou gingn pa tenir le shien pou défann ali bat, hein, donk i bat touzour kan mèm. É nou va pasé du koté du mo zoir. Zordi, zoir, zoir, néna le zoir i manz, zoir, banna té di sa pou bann demoun té i zoué football, bann zouèr. Lontan, le mo té in ti pé déformé, bann gramoun té di, sété bann zoir la, la mal zoué, té, bann zoir la bien zoué, hein. Donk, voilà, sé zoir. Sa, sé le mo kréol, mo rényoné dan tan lontan. Nou va pasé vit fé la météo avèk La Rényon, le tan sera kouvèr avèk la pli par plas, par plas, hein, le matin sera kouvèr, apré-midi, nora dé grin in ti pé par-ci, par-là. Du koté de Mayotte, lé prévu de la pli le matin kom l'apré-midi. Du koté de l'il Maurice, nou salu bann dalon morisien, la, lé bien konékté se matin sur Télé Kréol, sur le rézo satelit, ou sinon sa sur la page bleue de la télé. Épi Maurice lé prévu in tan kouvèr avèk la pli le matin, kouvèr le matin avèk la pli l'apré-midi. Rodrigue, salu osi nout dalon Rodrigue, Rodrigue, le tan lé kouvèr le matin kom l'apré-midi du koté dé Séchèl. Le tan sera kouvèr le matin é osi l'apré-midi. Voilà, le kozé La Rényon la, la fini. Mi remèrsi azot tout d'avoir suiv sa. É kom mi di, mi donn azot randévou, si pé tarder, demin matin a partir de 6 èr. Mèrsi azot. Tienbo séré, larg pa, ni artrouv.